meie päevakorra kuuendaks punktiks vastavalt parandusettepanekul on siis maamaksumäära kehtestamine 2014. aastaks ja ettekandeks palun kõnetooli abilinnapea Jarno Lauri. Palun, härra abilinnapea. Austatud volikogu esimees, austatud volikogu liikmed, see eelnõu on lühike ja lühike saab olema ka ettekanne selle kohta. Linnavalitsus nimelt teeb ettepaneku kehtestada 2014. aastal maamaksumääraks 1% maa maksustamishinnast ja selline on see protsent olnud alates 2002. aastast. Aitäh, kas ettekandjal on küsimusi? Küsimusi ei ole. Aitäh ettekandjale ja kaasettekandeks on kõnetooli kiirustamas rahanduskomisjoni esimees Veljo Ipits. Palun. Aastat juhata, lugupeetud kolleegid, 13. detsembril otsustas komisjoni ühealselt eelnõu toetada. Aitäh. Palun, kas kaasettekandjal on küsimusi? Küsimusi ei ole, aitäh. Sõnavõtusoove ei ole, repliigisoove ei ole, lõpsõnavajadust ei ole ja panen otsus hääletusele. Kes on otsuse vastuvõtmise poolt, palun hääletada. Poolt 35. Palun hääletada, kes on vastu. Vastu hääl ei ole, oleme otsuse üksmeelselt vastu võtnud.